Sipain nyo yan. Bag. Uy! Uy, nang harap. Yan ang pala to eh. Gag to boy, gag bag to. Sige, sipain mo. Uy, tumakbo. Ay, Wala. Ay. Siya ba yun? Siya ba yun? Ay, sayang. Ay, hakari din pala ikaw. sipain nyo yan. Takwa, sige, takwa. Aray, sinipa. Uy! Takbo, lo, takbo. Alo. Aray ko, nainis ako sa gulo. Sabay na ka rin? Uy, gagi tumba ko. Aray. Aray. Galang, okay lang yan. Hindi kita papapin dyan. Sige. Pang oras lang to. Asan na si Kyrie? Asan na yun? Oy! Aray. Sige. Yuri. Yan. Yun, natumba. Uy, bumalik. Uy, yun lang. Yun, Nagkamali. Oy! Nice one. Thanks. Fight him. Nice. Filipino pride. Ah! Fight him. Aray. No.